Taoh wo khe Rajaha ni Khupo channel dei khe ye, tini yo chini achoi bini sningmung rao sa ye, akhe bini para thai rao sa ye, akhe bung buktui brem ni phaiphi hala, abo ma no bini sningmung taoh kha taoh wo kma tangphi tong, akhe para thai rao ang songphi ou, bo no sanai ni baoh panda wo, akhe joto bo aini channel nai ye tongnai rao no pho raisa chini paithaohmo jora nai ni baoh panda wo joto aini views bar rao no, akhe Mizoram, Assam, Tripura tongnai, akhe India haktor ni phathar wo tongnai, Bangladesh, Myanmar tongnai rao no joto chini Bru rao no sinai ni baoh ye kabung phi ou. Tini yo chung sningmung kau khaoh bai poila halai nai. Khe taoh bo ang su sni ya zaga ni phai pho YouTube di ang sni le ha, bini kaukma khna ye bari khakchang pho khakchang ou. Hing khe khasouhmo pho khasouh ou, tla pho naithaoma, tla pho kaham ma no, kau pho khrah ba, je pho Rajaha ni Khupo lanaiha, bung no gian yaphai yagmo pho juda no. Ang bo ye bo jora yaphai mi hing ye bung no tre khakchang, khakchangmo le pah se phikhaoh se tha. Hing khe tre le ajang khakchangmo ni kau le sanai no pai ha. Ang khe ro Horoi Bingda wo no aini jormo. Hing khe jormo khe ang ro dormo, Dompo Saih hing yagnai ni bsa. Hing khe ang khe sale pore ja ha. Pore ye ro Horoi Bingda no chakri khe ye retire ong ja ha. Bo Taraboti achoi ni school wo chakri khe ye taoh jora wo retire wo tong ja ou. Retire ong ye taoh khe ang khe, ang sahang tong no ong ya hing ye aini mangsong khe kroi khang thanng mi. Ang toi kormo aini bsa rao bai pal, bo kapha tong phuh tong ou. Hing khe toi kormo tong phuh tong ou. Aro bayouh baigna pho bang thanng mi, aro wo ang khe sorgo hing yagma nongmo boikhonto na. Aini baoh panda wo le aro klái tong mi. Tini uro maikhoh ha, uro maikhoh ha khe se tini nang nang thi chánai hing ya khe chá ye tong ja ou. Ro phai ni, Horoi Bingda phai ni, ang phaiyong song mama bsa, atoi bsa pouh no. Are ong pho ang aro wo tong ja ou. Khe ang khe aini apa khe Aokchai ni bsu, bini bsala ni bsa. Apa ni mpha no khe. Ake phuh wo ksung kaukma wo samo tong ou, taoh wo pho no chung sa ye tong ou. Bo chini achoi no khe, nang no khe Aokchai Ktor ni hing ye Omania Aokchai hing khe, tini yo ha manang wo sning yagmo Aokchai hing khna ou. Akhe tini yo Aokchai Ktor paithaohmo pho no chung khna ou. Are bo ye abo ni brem hingmo ni baoh panda wo, nung bai ang kau salai nai mai hing tini phaimo ma. Abo Aokchai Ktor ni brem hingmo no, nung no kaham khe joto lugo no sakhlai ye khnari nai baoh ye songphi ou. Aokchai Ktor khe apa ni khe mchu. Aokchai Ktor ni bsala mmung khe Kucharai hing ou, abo khe apa ni mpha ongphi ha. Abo khe, abo ni bsu khe chung no ha. Apa ni bsa wo le, apa ni le bsa tla kroi ja. Broi rao sudu ongkhu tha. Abo ong khe aibi houhgra ni mmung khe bo Doinosori. Bung khe bsa mtui kroi ja, keha palao jamo tong ou. Hing khe tre keha khe Lilaboti hing ou. Lilaboti ni khe taoh bo Tautlaungpha bsala Surjoram hing nai. Bung bai kái yagphi ou. Katholia wo. Hing khe abo bini mmung khe bo Lilaboti. Hing khe taoh abo bini slái chrai khe bo ang Nirontori hing se phai yag ou, phumai yag le, are ong pho school mmung khe ang Nomita hing sni yagphi ou. Hing khe taoh khe ang suto khato skang pho sa ha, chakri khemo KBT yo. Taoh khe retire wo ang tong ou. Khe, mma, mma-mpha hing yagphi hala? Hing khe ang no khe bo Sonjoy mma hing yagphi ou. Hing khe kái yagmo khe ang no khe Raikchak ha rao bai. Raikchak ha rao ni bsing yo khe Pusaopha ni bsala Narayon Chondro. Bo kapha ni. Khe taoh wo nini bsa rao le khruhsuh kaphi? Abo khe Sonjoy, bsa khe tla keha no, Sonjoy Reang hing yag ou. Bo kapha wo tong ja ou. Chakri bakri mungha pho kroi ja. Ro balungha bai no tong ou. Hing khe ro toi kormo wo Luikhun bai keha kái ou. Abo khe Luikhun káimo khe mchu ni mmung khe bo Sotorai. Hing khe abo bini bsala khe bo Romesh Chondro Reang hing yag ou. Abo bini bsala khe bo Subimol Reang, abo bung bai no aini se houhgra no kai ou. Lokhi Sora ni. Khe brang khe taoh wo khe Agartala wo bsala phrunglai tong ou. Ro toi kormo khe nouh keha broi. Abo le brang raikchak ching raikchak no lalai phi ha. Raikchak mthoh wo bung khe kláising phi ha. Khe taoh wo nang jora wo, nini bsa ni jora khe kla rao le thaoh phi thanng ha, are pho nini rao tongmo, mangmo, tini aokchai ktor brem mo. Akhe taoh khe tre the kau song chomo khe, Longkati Duari le bini tini houh sandai houh chuh phongthou, sandai yo phongthou. Tini krung pho keha knoi le aokchai rao ongphi ye duari ktor ongphi ya phano tong mi hing ye khnaphi ou. Akhe tini yo bo Omani aokchai ni brem nang to ong ha, kla ni bsa ongphi ha. Akhe nini jora wo khe bsa kla rao kroi ongphi thanng ha. Akhe nini mpha ni brem song wo le tini houhchu wo phongthou, sandai yo pho tini jora wo, tini duari solong ya, aokchai boido, bodei khe ong yo tongnai rao keha suh de tongphi ha, abo no sa sakhnari mai khe ham nai. Apa ni brem wo pho temo aokchai kto, kma khama kto hing ye nai le kroi, taoh bo ang bai gnaha bo pho aking jang aibini dila songphi tong ou. Taoh bo uaingsouh mpha hing ye nai pho. Bini mpha le tuki taki aokchai hing ye sning yag no puja parbon khe bini no mmung le ka tong ou. Bo khe ake emne le souh le souhlai ou, ang pho chini Bru wo ba saohching saoh se ma tang kailai yo, khuihlai yo, onglai phimo ba. Abo ni baoh ye bung khe kmoi se ongphi tong ou. Are ong pho, apa song brem wo le sale klái sing ou. Bo asih wo no aokchai dei khe ma rao le taoh jora le kroi no ong tonggra ha, bo kmoi song dophi ha paimo khe. Akhe abo nukmoi le bung le aokchai hing phimo le bini mmung rao sa sakhnari mai khe. Abo le kmoi ni mmung khe. Kmoi ni mmung khe Upendro hing. Akhe ksung wa ksung wo sakhlai phaimo mamo khe tini yo chini achai no bari khe khakchang ou. Joto suh bo nai ye tongnai rao no nang tre buskang wo bodei khe ma ksung kaukma khnanai ni baoh panda wo joto no no kabo ou. Akhe tini yo brang ni dei yo khe houhchuh wo pho ma wo khe tini yo aokchai rao chopai ye thanng ha. Mami khe bsa kla kroi ongmo ni baoh panda broi bodei khe ong thanngmo ni baoh panda wo tini yo chopai thanng ha. Akhe tini yo bini bukmoi paithaohmo khe ye, bukmoi ong ya phi pho no mpha ni khaoh bai krungmo khe ye keha bung sakhnari ha. Aro bo ye joto no khakchangmo yaphaih ou.